¿Qué tal amigos de YouTube? Bienvenidos a un nuevo video. El día de hoy les tengo un video bien interesante. Bueno, por lo menos para mí es muy interesante, pero quiero que ustedes lo vean. También vean a Piruli. Ok, nos trajeron esta cuatrimoto porque quema los fusibles. A la hora que tú pones el fusible, lo quema y no da marcha. No trae el switch. El switch son estos dos cables que están aquí, que es obviamente el rojo con el negro. Cuando lo juntan, pues da ahí como pues abre el circuito, ¿no? Lo más curioso de todo es que lo vamos a separar. No tenemos switch ahí, no está abierto el switch, está cerrado. El solenoide, como ustedes pueden ver, está desconectado. Este es el que va a la marcha, o sea que la marcha está completamente desconectada. Y bueno, aquí separé los hilitos para que no estemos cambiando fusibles y fusibles porque no nos quema. Y chequen esto. Y nos quema el fusible. Bueno, ahorita nos quema el alambrito, que sería como el fusible. Y nos hace un ruido. Y quiero que ustedes identifiquen. ¿De dónde viene ese ruido? ¿De dónde viene ese ruido, Piruli? No sé, la verdad. Parecería que es el del solenoide, pero no es el del solenoide. Parecería que es la marcha que está amarrado el motor, pero tampoco es la marcha no se está moviendo, no tiene corriente. Ya que estuve un rato pues investigando, lo que está pasando es que el regulador está en corto. El regulador está en corto y está pasando corriente de los cables que vienen del estator al cable de la corriente. Como está pasando corriente, entonces lo que yo estoy haciendo cuando junto el cable aquí es que estoy pasando corriente al estator y el estator se está convirtiendo en un electromagneto. ¿Cómo se llama? Es una bobina. El estator es una bobina con un núcleo de hierro. Entonces lo que hace al poner corriente en él es que se convierte en un electromagneto. Por eso es que hace ese ruido de... Porque es como si fuera un solenoide que también es un electromagneto, ¿no? Eso es lo que está pasando. Entonces lo que tenemos mal es el regulador. El regulador está en corto. Está pasando del cable rojo, está pasándonos corriente al amarillo, que es el estator, y nos está convirtiendo en un electroimán. Algo que la verdad nunca antes había visto, nunca había visto esta falla, pero nos está ocurriendo. Por eso es que no encontrábamos de dónde estaba el corto. Desconecté los arneses de los mandos. El switch ya está abierto, desconecté el solenoide y pues aquí este cable va para la marcha, entonces la marcha no está conectada, entonces no encontraba de dónde hacía ese ruido, pero es el estator que se está convirtiendo en un electromagneto. Bueno, reemplazamos el regulador, que es el que tiene el problema, es pusimos un regulador nuevo. Si se dan cuenta ya está conectado aquí. Obviamente esto lo vamos a arreglar, vamos a poner ahí un portafusible nuevo, le vamos a poner un switch nuevo, ahí está. Pero ahorita está funcionando así. Solamente les quería mostrar que... Ay, no le puedo apachurrar. A ver, apachurrale, pero... Ah, no, este no es, este es el de aquí. Ya tenemos marcha. No arranca porque lavamos el carburador y no tiene el tanque de gasolina, pero ya están funcionando las luces. Ya miren, ya están funcionando las luces, ya está funcionando todo. El problema era ese regulador que nos regresaba la corriente por el cable amarillo y hacía pues que funcionara el estator como un electroimán, pero ya está funcionando. Un caso, la verdad es que es el primer caso que me toca así. Nunca me había tocado un caso así. Sí le batallamos un poquito, pero pues ya se solucionó. Bueno, eso es todo por el video de hoy, amigos. Espero que les agrade, les sea de utilidad y nos vemos en el próximo video. No olviden suscribirse, ya llevamos 666 suscriptores.
pues queremos llegar a los 1000. Dejen un comentario, dejen su like si les gustan los videos o qué clase de videos quieren que subamos. Y pues muchas gracias por ver los videos y gracias a todos los suscriptores que tenemos en este momento.